Zei ruangah dah mi nun hi a caan ahcun nan remh ngam in nan soi ngam hna lo tiah cun nan fianmi tlawm tuk ca si. Khi fian setmi nan ngeih lo ca khan hi zong hi hmaan rua, hi zong hi hmaan rua, hi zong hi hmaan rua tiah nanmah khan fian setmi nan ngeih lo ca unau na palh, unau na palh ti nan chim lonak hi nan ralchiat ca si lo, nan theihmi fiannak a tlawm tuk ca si. Tahchunhnak ka chim cun keimah ai ve ka si, ai ve lam ka theih tuk. Ka i lio zong ka hlau lo, ai ve lam ka theih. Hi ai ve kan kal lai ka tiu law, Falam lam in ka kal piu law, kan al hrim bawi nan si zong kan al hna lai. Ngakchia nan si zong kan al. A ruang cu ai ve lam kha dawh ka theih tuk cu. Mah ca cun hi bian phuan ruak hrang i na soi ngam hna lomi hi hngalh setmi na ngeih lo caah a si. Hi fian setmi hi bak hi si timi na fian lo caah khan an timi paoh kha a si te na zumh lo zongah khan na ṭih dihnak hi hngalh lonak nih hin ṭihnak a chuahpi cu. Nihin Laimi kan ral a chiat tukmi hi kan hngalhmi no tlawm tuk caah kan ral a chiat tuk cu. Kanmah kong hmanh kan i hngal lo. Khunyi kan ngeihmi zong kan i hngal lo caah dawkaw uniform ai hrukmi paoh kan ṭih dih hi. A dir zong ka dir la. Rizong na min kan ralchiat ti cun mihrut paohpaoh hi kan ralchia cu. Hngalhnak a tlawmmi paohpaoh kan ralṭha. Hngalhnak tampi na ngeih sin na ralṭha. Hihi anak ka ti ca hi hi. Hihi hi catlap hi anak tingat anak na ti zongah upa na zong ngakchia na si zongah kan al hrimhrim la a ruang cu a rang ti kha fiang tung ka theih caah si ti kha tawite van chim ka duh ko aw tham deuh sa van ka ngai thiam lo. Mah khan tun chim bantukin anak a si lomi a rang tiah a rang simi kha a rang tiah fiang tein kan hngalh i a rang tiah dirpi mi kha amah doctrine fek ṭhup in a dirpi tiah ti si hoi i zeitindah na leh hna ning si lai? A caan ahcun khi ka vun chim lai ka timi biafang ka vun zuh ṭhan i nem deuh in ka vun chim ṭhan lai. Kannih cu doctrine le bylaw kan duh lo tiah nan ti. Minung tampi nih doctrine ti hi kanmah Laimi zong nih tampi kan hman i doctrine ti cu a zei khi si lo cu, teaching khi si cu. Pathian um na ti kha na doctrine si cang. Doctrine kan duh lo na ti si ahcun Chim um ti lo. Pathian um na ti kha doctrine si. Jesuh cu khamtu si na ti kha doctrine si cu. Khatin ti hlah na ti zong kha doctrine. Zeizong vialte na chimmi kha doctrine lawng te si. Mah kha pa khan bylaw zong kha nunphung tete kan rak ngei hna i zeitik hmanh ah hmailei ah hin na doctrine e ka doctrine e kannih cu doctrine kan ngei lo, Bible lawnglawng kan zumh ti zong kha hi biafang hngalh lo tuk si. Bible na zumhmi kha doctrine cu si fam cu. Ka zum e zum lo an timi kha doctrine a si. Cucaah na doctrine na dirpi ti hi cu na dirpi mi biatak na dirpi lo ah cucu nangmah zong cu dirpi lomi dirpi mi ngei lo na um ve hlei ṭung lo. Na ti duhmi le na ti lomi zeizong vialte kha kan doctrine cio a si ti kha chim ka duhmi si. Ahohmanh nih doctrine loin kan um bal lo. A phi cu zeihmanh rak hngalh lo ruang tu i el ngam lo kha si si dih ko. Zeihmanh kan rak hngalh kan hngalhmi a tlawm deuh ca tu ah khan mi hi kan rak al ngam deuh lo tu hi si ti kha ka chim duhmi cu si.